skuru yafungetwe chapter akarunka akaenda kuyo mwana kuri skuru omwana Isabela igalenga some skuru kurugusiema egotoka ime izibanye na igetobia akarisibo mwana akera bale koirana alibo mernete no mabasika no gwepara oyobete asakro ku stera in between Migori and Awendo okanyara gobaba gusiri obogima bwabo abwabonse babere my brother no mwana yole grade 7 mwana mto narulengo bwa konyo banene narulengo konyo nonye mamu minto asali konyara ono batikaire akom no musubati oye taranyomu etukumetinga itoja kurusina nebinto togocha kumuruera linda abanyene baire elinde lisomi tatikale ko boyo ito korubona mpaka kale na kale bao moyo batalere bao moyo batalere baekende batalere bao moyo Sae nanjete omoyo bukurwa Sae nanjete omoyo bukurwa Sae nanjete omoyo bukurwa Sae nanjete omoyo bukurwa Pacho Morielio Bosongo Vibes Network mambingia bagusiba mintandonsi ya semure nigo togotara imase binyoro kubaretera ali agenderete ime na isiko ya Kisi Nyamira Litukore rero twikire chinse mocha Nyamasege Masege igero mupako South Mugorango nabo machoge senta nirabwe kurukunya Masege abuno tole nkigia toletira nkagereta mangana ya mwaya igure itaso mutandao use ase kitibi cyeto kikagusi inga umuga kanare matari muga kamonene rende ikagara na igungare below 40 years igare 30 something tari muntu okinira mono igona batoka tebangari no mosai akaboka bya mambia mapema una abantu bakuboka akagende school ko yo mwana lakini rende bahati mbaya tachieti koirana akanyora accident otisona teretaga tebanga gukwa bokire mambia ore buya mubake tata koro bisi ore buya mubake tata ikyagera mambito kumanya buna bogokia atera naenda atebanga nabogo soka mambia watebia abana gwachire chiro lakini rende mogoroba to koirana musawo yo gasogete akagenda agatebia nkaya yanga na achire kuyo mwana kure school lakini unfortunately tachieti koirana na ndengo teba iga abagusiba minto abana baito ba boda boda na chintara bachechigari koranche koranche onye pigipigi yawe tebwatie brake light tema buno konyara obeke brake light brake light onye moje manyitine yenge nchomono especially botuko ekero gotare para buna na tebire gabona yigenda ase pigipigi yawe rigere ngaki pigipigi yawe ne bwate brake light ngokorere onye tiri gokora tafadhali korenche buno konyara utarakwa brake light yeyo ekiagere kero gotirimboka goseka ro gweta para brake light nere kogoro muntu uri maega yawe botuko amanyenge pigipigi nere bosio na bari moko gende chigari eita personal car eita matatu eite keregita bus gosegari enda yonse akikishange gari yawe ne bwati kitoji kyonse ibere ekiagere gari bwate tochi ye mu botuko omuntu gotaronde gakubuganga ne pigipigi so make sure egari yawe ne bwata maisonsi abere
onye gotege tobe moya ase para ekiagera butuko ne nkong sana tema koranche onye konyi gweterigereria gari yao gari ende yonsi obwa neba neri okoyeri chinsiaga tikagoteba ng'ene ye chinsiaga mbokoirereri moisiko ng'aki ogotara omake sure gari yao nebwate chitaya chionsi ibere nari omonto akomanya go differentiate egari ne pigipigi botuko nari torakonye chipara chito ntagete torasoa gochimata iga no mogano bwa mariga manene ikiagera nyigweto mugakoyo nere breadwinner ye family tabwate gasi gari gokora bibarua ndogo mongino oye tabwati kende onye chombe tara mwakanira yani bone family ge tantaine ekiagere gento ngerega ko bakyo basukano kyaba bekasigete paka mwasi ku understanding aninki tosoro totegero mugano keri toranyare gokoja buna bagusi tutasaidia elinde litorore nga kitogo koro mugano ye Bao moyo batalere bao moyo batalere baekende batalere bao moyo Sae nanjete omoyo bukurwa Sae nanjete omoyo bukurwa Sae nanjete omoyo bukurwa Sae nanjete omoyo bukurwa Era na bali bakolera mancho murigereria to ikira somo chie na mayanda manene lakini tutagete kuramanya nga kyomugano yorenge oyo tore ne raiga mumro mwabo ntagetara tuerera nga omugano yo nga kyore paka ase na ndenga ibaikeire karibu sana nga kikuruku asama lita ngoro kuchofre yombasa ondo yo bogembo gaiga nonka se kinyeru Kenya masege oyo nyagosira momro minto yakoro ku Solomon onsando gembo era nkobwati Solomon my brother we obeto kobokorara no mwana wa Isabera abo twalenge buya beiro kurwanira abantu baye oikerekero school yafungetwe chaptam akarunka akaenda kuyo mwana kuri school omwana Isabera igalenga some school kurukusiema egotoka ime Isbani na igetobia akalisibu omwana ekero bale koirana aliba umeranete no mabasuka no gwepara oyobete asakoro ku Stera in between Migori and Awendo okanyara go baba gusiri obogima bwabo bonse babere my brother no mwana yole grade 7 mune family nelingana likong togo sinyukweretera lingana likongwa sengencho nonyene nchira yo korusi emebere iyo kamoche liko yikianka nigere getirekan na inde my brother tugante bangane rolenge kwirwanira singencho yo support abana bae oni gosirire atigete nyaroka abana bono batigere batatu nyaroka nene korokusara abosomanya ko ibale form 4 Zogo kwa na my brother none mangana ya school fees yale ko mochanda mono
lakini ngabona ochire no mwana yatara kaneru yani igara mangana amakongu ali agoteba kana amakongu omwana onde gale pipi wanyu momuronero monene oyo onde no momuronde no moki ona mune kenyoro mune family ogosaba goitana enkoringa onde bwensi amakweri naro bantu ngokubale tori gokana bantu ngokubale lakini bone elio gosinga ngakyokuliera sasa engencho onye nono kwemukyo mosigo yomo bwa matanga bwa omonto oyomo beire ko bokorara gakoba makongu nande abegetiro lakini bono bale babere limo epirio gwakana bonsi babere limo yani ibintu byonsi bitagete bigokorumara kabere ekibono kerege gekongu mono egakongu mono noni ntumune family tosinyire nga nkitogo kwana igabwate birengereria byasaba na bae sengenchekero kurigereria family yaito ntwara kwenyaro botakanto bwate orwanereiro omwana oyo iyo mono ikiro form 4 no yumna ngeri grade 7 bone karachire inyaroke atigaire form 4 otubwata mayanda manenga nyasaye ngakibono gakionde ogokunu atara gokunu erinde nono omwana oyo iga bagenderere none skuru korengana mune birengere tato mwa wabwata sengenchitayo bono tato mwa bochire ondu bwensi ora anyara gotokonya mune family gotogosaba masaba naro togosaba mono mutsabirani kelikende gyonsi ora anyara gotokonya yukan nabo gotokonya asengenchio goenderia matanga akoba mono asengenchio gotenenia family yeiga ya my brother Solomon oyobere koba kwenda no mwana oye Isabel otigire omorugi oye okorokwa Elizabeth oino one chomba konya gitara akanu sengenchekero kurigereri obuguma bomba tokongerate gotokorigaria eri tonyono ne gento gyokori karakende mo igetorora accident yabete ngikiabete ogweka kwana igetona akeretwe simchinsenye cha butuko litukulia ramis ngotebi gonga no meta yabeire ya momoromino onyore bwat onyore rwasumo baskana gwepara nkaimoka korunka na masaga tokanda baka migori na minto bali barengang akene tokanyora Solomon na Isabela banyora sumo baskana gwepara bakanyara ko baro bago sira bwabo ebo warenga abantu bane my brother Solomon ni no mwana Isabela na karo Isabela kuru school sengencha boarding omwana nale omusani oyo bagosome class yake mo yoro mukulia baigwana netenga bache kobera sobe likise yenyenge bagokora mako na school nere na baze bwatera nitwasoma basuka noyu na arasinya gitari tara no murire no arasinya gitari gali babwatenke gosima tatu gali babwatenke pasonoka bono ngayeme berebekire emebere boni gagebekire kisi rifaro okay aseli tukoliri bayirete Migori lakini rende ntwachiete tokairusio ororo tokayereta bono tokwa neganigere kisi rifaro chiseri accident yabete serengana na ba tangane toko iko aba gote abachiarenga nge chinsa ibere cha butuko cha magoro ngikiabete gatumerete gose batumanete negai korengana maireso konyora sengencho munaro se bali barengo o no nyumiete no nya gitara lakini ndentu anya to kwanera manganabe nanta ti karoba ala kurwa baikira sakuru kustera igo bato mete kragita okay bragite bia ko mukemesi mbiri go twara reflectors kurmaya brake lights nchi ya wangi tia nchio karago chicha egari ende ya ala kurumuto bono omubasukano yo goko bagwetera igaro chekera gitakeri ekabwate toche mamune pigipigi so akaruli bagali epigipigi ne gari eri ende gweta kumbe netinga because obura buri we gari eri ala kurumutu mboko kwali bagali okonyara koranga
gego koro china ndage break right ye pigi na bokora ngari bagendi saine ndakere gweta so bona kara gweta after gari bukara gweta na ria na batu mete gikere gitiki ari gucha kiara kogenda sikiara kogenda kiara kogenda okay wow pole Elizabeth Solomon wakona rutega wakona rutenga kaende school kuyo mwana Jumatano aende school anaenda school Jumatano akwirana kanyora accident injera Andito konyora report na onora accident okuri omwana aramono omwana anantigira abana batatu mwana munene ari form 4 oyo nde mpipitu akamara akamwerera saba kwa nari kuburi ndu bensi uri no kugania kuja gucha si family anyara ko bakagutokonya isina ruri gukora kereke une school fees ni ruri gwakana ndu mwana so ni gatindu buchinja na kia bana barasome na kibarabe kuna kugusaba kwana Asama lieta nkoro kwalise kwamboka boibo gembo Solomon noyo minto yonde no mujana omonene karana arenge ngabone chalenge sasta ya butuko ngataguno mwana minto osirire ngabuga mbwe ko sirete kumbe basirete amano mwana oyo minto achitacha kuyo mwana kuri skuru bono muna bagocha kuru skuru baikire nchera akanyora mu basukano akabaga gusira umwana oyo go minto garo gusira konene ase nkaya ito gaiga bono tukumetina kitora akore tukini abana baiga baye batigaire maega otutigaire abana batatu nachete noyomo oyo kuru kusabera nyabonyi orenge grade 7 abutu abo togosemerio konene namba tokonye ase chinga gichire mutu bono babere bakorara bono tugusaba serikali yaitu abanene baitu bari gusibwa itu ntubwati mutu ntubwati magega etogosaba monyonyora abakonyi elinda abana baiga batigaire banyare ko bakogenderera ni skuru yabo ni family yaitu yonsi engima umwana omuntu narore ngo bwokonyo bonene narore gokonya nonye mama ominto asari kunyara bono batigaire akomo no musubati oye taranywomu etukumeti ngaitoja kurusina nebinto togocha kumuruera linda abanyene baire elinde elisominta atigare ko boyo itu korubono mpaka kale na kale etogosaba amasaba manene munyara ko mugutusabirani Nyasaye nyara ko bagagoikio moikoyo mujeno asenke yiga yaito banyara ko bakomenya secretary Nyasaye Njaja Marieta yongoro kumagirete nyambeki oyo gocharende igonde ngina moke Elizabeth tato mwaboni njengo mubwatia nanja karana nyorete siminga umugaka wirizo sirire no mwana oyo nabona beta no mwijano munene gwikabona nabuka gwikaiga na nyorire nigire kene igonda sabenga Nyasaye abo kubarinda baiga batigaire Nyasaye nderisa rende n'abana bamwaberisa bari batigaire mubwate sirisa sabana mumukonye n'abana bayekera bakire kinyumba cyeno mwaba amaje banywa mumubwate sigaki abana basome erinda abana bacha gukonye nkeyeiga Nyasaye basiseni asamenya mona ibino asichinga guchonzi elisoko ngako gende kanisa erinda Nyasaye nero orabo gukurenda amakweri gajagite kare tonyobwa oremererie Nyasaye okoeta abana ande Nyasaye okoeta omugaka omoirire no mwana nabagutigire oremererie nyare ko bagukubarenda mbia mono Tangoro kwa Elizabeth Nyaboke oyo bwogembo Chorana no mumurokane iwande no gukumia kumetinga ki umwana onagokwa nande ngora nsomeria abachukuru bane umwana one nerundi nditokondetera litunda murandetere Nyasaye namanyite kero abana bane bakurara no alinga muna barabwo baki ararase serikali yaitu atakonye
konyera abana b'omwana one abandendere Nyasaye abasiseni makweli gajite korwa buri tang'ani tari bona achije n'amakuru Nyasaye bwa mabira atororera mabira na serikali yaite kunu etokonye atekonye konya abana b'omwana one n'abake ng'are bari abandendere abona bwatang'ana igo mancho murigereria abagoteba ng'anchira tirigoteba imogendia nabo kubuka buya lakini tokomanya ng'akiri tukurikoba mugaka buno oyo nabarwete nkabu oyo buya buna moiguro mugano akagenda skuru koya omwana oye lakini tairaneti familia naberega buno oyeroche omukino oroyo n'omonto temete kwirwanirira asomia abana ande mambi baiche komokonya lakini rende enyoni yachire yabatigire obochuti koboko kaka story eragere nkong'u buna moigure naende egere ya mayanda manene gotogosaba ng'onde bwensi obwato gwancho okuya oranyare gokonya familia ya sekende gionsi aso gwakanira abana fees ande kuba support ya aso koranga omugako yuga no mwana oye baeniwe asenchera ya maskani ekiagara negento mwanya bantata bangete oyo no mubasokano ochete bantu bate bangeti lakini rende asekerenchera Nyasaye nabwate okumanya kwaye ng'a ningi kiagara taya akaba naende nigo togosaba ng'a Nyasaye arosienchera erinde familia yeiga ni abamu abo asenchera ya maskani koruchi nseme chigachia Nyamasege maritane nguru Rogers kakasungura Nyasaye oyo